Dzisiaj wejdziemy w kolejną, drugą część słowa, które Bóg mi położył na moje serce. Aujourd'hui, on va étudier deuxième part de la parole que Dieu m'a mis sur mon cœur. Ci, którzy śledzili nabożeństwo w ubiegłym tygodniu lub słuchali kazania, Ceux qui ont écouté la prédication de la semaine passée, a więc główną myślą jest wolność. la première pensée, c'est la liberté. I kolejny cykl to jest powołanie do wolności poprzez cenę poświęcenia. Et la suite, c'est être appelé à la liberté par de grands sacrifices. Podczas II wojny światowej Pendant la Deuxième Guerre mondiale, w oddalonej wsi wielkiego miasta żyła spokojnie rodzina. dans un petit village, il y avait une famille qui vivait. Pewnego dnia Et un jour, głowa domu o imieniem Hendryk la tête de la maison, qui se prénommait Hendrik, otrzymał wezwanie do wojska il a reçu une demande pour aller à l'armée. o pilne wstawienie się do jednostki wojskowej. Il devait se présenter tout de suite à l'armée. Ta informacja bardzo go przybiła, L'information l'a attristé, gdyż tam, gdzie żyli, nie było wojny. car là-bas où il vivait, il n'y avait pas la guerre. Ale jako dobry obywatel wiedział, że musi dotrzymać swego obowiązku wojskowego. Mais autant qu'un bon citoyen, il savait qu'il devait tenir à sa promesse d'armée. Pomyślał, Il s'est dit, pojadę walczyć je vais aller à la guerre o naszą wolność. pour se battre pour notre liberté. Po długiej rozmowie z żoną Et après avoir parlé longuement avec sa femme, podjął bardzo trudną decyzję, il a pris une décision très difficile, że opuszczę swój dom, qu'il va quitter sa maison, opuszczę swoją żonę, il va quitter sa femme, opuszczę swojego syna son fils, i pojadę na wojnę. et il va aller à la guerre. Kilka dni przed tym wyjazdem Quelques jours avant, zaczął rozmawiać ze swoim 6-letnim synem, il a commencé à parler avec son fils de 6 ans. a więc zaczął prowadzić z nim rozmowę, tłumacząc mu, że za niedługi czas Il a essayé d'expliquer à son fils que bientôt, będzie musiał opuścić dom. il va devoir partir, quitter la maison. I tłumaczył swojemu synowi, że nie wie, jak długo będzie poza tym domem. Et il expliquait à son fils qu'il ne sait pas combien de temps il va être absent. Oto 6-letni chłopiec, żyjący w wielkim pokoju, w oazie, Et voici un garçon de 6 ans qui vivait dans la paix, otoczony wielką miłością przez swoich rodziców, qui était entouré avec une grande amour par ses parents. całkowicie nie rozumiał, co chce przekazać jego tato. Il ne comprenait pas du tout ce que son père essayait de lui transmettre. Jego tato natomiast chciał mu wytłumaczyć, Et son père essayait de lui expliquer że musi iść qu'il doit partir na wojnę, pour la guerre, aby walczyć o wolność. pour se battre pour la liberté. Gdy nastał dzień pożegnania, Et quand le jour d'adieu est arrivé, oto młody chłopiec wpatrzony w twarz swojego ojca voici ce jeune garçon, en regardant les visages de son père, bardzo mocno go przytulił, il l'a serré très fort, spojrzał mu w oczy il a regardé dans les yeux i nie zdawał sobie sprawy, et il ne comprenait pas że po raz ostatni widzi swojego ojca. que c'était la dernière fois où il voyait son père. Oto Hendryk Voici Hendrik, zapłacił wielką cenę, il a payé un grand prix, największą cenę, la plus grande, cenę swojego życia, le prix de sa vie, aby dołożyć kawałek, pour mettre une petite pièce kawałek wolności dla ludzi, którzy byli w swoich domach. de liberté pour les gens qui sont restés dans leur maison. Hendryk i miliony ludzi, innych żołnierzy Hendrik et des millions d'autres soldats, przyniosło cząstkową wolność dla ludzi. ils ont apporté une partie de la liberté pour des gens. Oto słyszeliśmy pewną historię, która miała miejsce Voici une histoire qu'on a entendue qui a eu lieu w wielu domach, dans beaucoup de maisons, w wielu miastach, dans beaucoup de w villages, wielu rodzinach. dans beaucoup de familles. Wiele rodzin, Beaucoup de familles, wiele żon straciło swoich mężów. beaucoup de femmes ont perdu leur mari.
Wiele dzieci straciło swojego ojca, swoich rodziców, Beaucoup des enfants ont perdu leur père, leurs parents, gdyż oto ci ludzie poddali się i poszli, aby walczyć o wolność. car ces gens ont décidé de partir et se battre pour la liberté. Kiedy patrzymy na wszystkie wojny, rewolucje i wszystkie sytuacje, jakie się otaczały i otaczają świat i są na świecie, Quand on regarde toutes les guerres et des révolutions qui sont au monde, możemy zadać sobie pytanie. on peut se poser une question, I wielu ludzi to właśnie robi. et beaucoup de gens le font. I dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na to pytanie. Et aujourd'hui, je voudrais répondre à cette question. Pytanie jest następujące. La question est, Boże, Dieu, gdzie Ty byłeś? où est-ce que tu étais? Gdzie Ty jesteś? Où tu es? Wynikiem wszystkich nieszczęść, Le résultat de toutes les... całego cierpienia, de toute souffrance ludzkości, des gens, jest to owoc c'est le fruit życia bez Boga. de vie sans Dieu. Jeśli człowiek oddala się od Boga Si si l'homme s'éloigne de Dieu i nie chce nic mieć do czynienia z Bogiem, et il ne veut rien avoir avec Dieu, owocem takiego życia le fruit d'une telle vie są est, wojny, sont les guerres, nienawiść, la haie, prześladowania, persécution. a więc jest to owoc życia ludzi bez Boga. C'est le fruit des vies des gens sans Dieu. W dzisiejszych czasach, Aujourd'hui, jak i w przeszłych również, comme avant, wolność jest bardzo mocno zmieniona, ma bardzo mocno zmienione swoje znaczenie. la liberté a changé beaucoup de sens. Dla pewnych grup społecznych sam fakt posiadania dostępu do dóbr, które nas otaczają, jest zniewoleniem. Pour certaines groupes, rien que le fait d'avoir accès à des choses matérielles, c'est déjà une addiction. Dla innej grupy ludzi urodzenie się w tych wszystkich dobrach i nieposiadanie tego jest nienormalnym stanem wolności. Pour d'autres, être né dans toutes ces choses matérielles et ne pas les avoir, ce n'est pas quelque chose de normal comme la liberté. Jednym z najlepszych przykładów, jakie mogłem znaleźć, jest to społeczność Amiszów. Et un exemple que j'ai pu trouver, le meilleur, c'était la société d'Amish. Wiele oglądałem transmisji, wywiadów. J'ai regardé beaucoup de transmissions. Ludzie, którzy jadą tam i rozmawiają z nimi, Les gens qui vont là-bas pour parler avec ces gens, nie są w stanie zrozumieć, dlaczego oni tak postępują. ils ne sont pas capables de comprendre pourquoi ils mènent une telle vie. Wydaje się ludziom z zewnątrz, że są całkowicie zamknięci, On peut dire qu'ils sont complètement fermés, że brak im wolności. qu'ils n'ont pas la liberté. Ale i również Amiszowie, Mais les Amish, widząc zewnętrzny świat, ils voient le monde de l'extérieur który ciągle pędzi i goni, qui est en train de courir, który nie ma czasu na nic, qui n'a pas le temps pour rien, mówi, dit. że oto to społeczeństwo jest niewolnikiem. Et voici cette société qui est un prisonnier. W każdym czasie i epoce możemy dostrzec tego, jak ludzie walczą o swoją wolność. Dans chaque temps et chaque époque, on peut voir comment les gens se battent pour leur liberté. Walczymy, bo jesteśmy okupowani przez wroga. Nous nous battons car nous sommes pris par l'ennemi. Walczymy, aby nasze prawa były wysłuchane. Nous nous battons pour que nos droits soient écoutés. Społeczeństwo walczy o La société se bat wolność słowa, pour la liberté de parole, wolność równości w społeczeństwie, la liberté de égalité, wolność poruszania się, la liberté de pouvoir bouger, wolność pracy. la liberté de travail. Każda podjęta walka wymaga poniesienia ceny poświęcenia. Et chaque bataille demande d'un prix de sacrifice. I często jest tak, że to jest cena poświęcenia naszego czasu, Et c'est souvent le prix de notre temps, naszych pragnień, nos désirs, naszych nawyków,
nos habitudes, a przede wszystkim naszego życia. mais surtout notre vie. Oto poświęcić swojego starego człowieka, Voici sacrifier le vieil homme aby ten umarł pour qu'il puisse i mourir zmartwychwstał wraz z Chrystusem. et être ressuscité avec Jésus-Christ Poprzez chrzest wodny. à travers de baptême de l'eau. Jeśli pozwolisz Chrystusowi w pełni zamieszkać w twoim sercu, Si tu permets à Jésus-Christ pleinement d'habiter to dans ton cœur, staniesz się w pełni wolnym człowiekiem. alors tu vas être pleinement libéré. Oto już nie żyję ja, ale żyje we mnie Chrystus. Voici, ce n'est plus moi qui vis, mais Jésus-Christ vit en Oto moi. słyszymy słowa apostoła, On entend le parole de l'apôtre które tak ładnie brzmią. qui sonne très bien. Oto nie żyję już ja. Ce n'est plus moi qui A vis. więc kiedy on to mówi, on żył. Alors, quand il le disait, il vivait. Jak często lubimy powtarzać tą frazę, oto nie żyję ja, ale żyje we mnie Chrystus. Et nous aimons bien répéter cette phrase, ce n'est plus moi qui vis, mais Jésus-Christ. Ale ile jest w moim postępowaniu Chrystusa, ile jest mojego. Mais combien de Christ est dans ma façon d'être et combien est de moi. Oto nie żyję ja, ale żyje Chrystus, ale nie jestem w stanie dogadać się ze swoją żoną lub ze swoim mężem. Ce n'est plus moi, mais c'est Jésus-Christ qui vit en moi, mais je n'arrive plus à parler avec ma femme ou mon mari. Oto nie żyję ja, ale żyje ze mnie Chrystus i tak obojętnie przechodzę obok czyjejś tragedii. Ce n'est plus moi qui vis, mais Christ en moi, mais je passe sans réfléchir à côté d'une tragédie de quelqu'un. Oto gdy mówimy, oto nie żyję ja, żyje ze mnie Chrystus. Et pendant qu'on dit ce n'est plus moi qui vis, mais Jésus-Christ, Pozwalamy Chrystusowi, aby prowadził nasze życie. nous permettons à Jésus-Christ pour qu'il puisse conduire notre vie, Aby Bóg czynił przeze mnie to, co On chce, pour que Dieu puisse faire à travers de moi tout ce qu'il veut, a nie to, co ja chcę, wmawiając Bogu, żeby to błogosławił. et pas ce que moi je veux en disant à Dieu qu'il doit le bénir. Ostatnio słyszałem pewnego kaznodzieję, naszego brata Krzysztofa Zaręby, i powiedział taką rzecz, która bardzo mocno mnie dotknęła. Dernièrement, j'écoutais notre frère pasteur Christophe Zaremba et il a dit quelque chose qui m'a fort touché. Mówi tak. Il a dit, Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, je n'ai jamais pensé ale à gdy to ça, usłyszałem, mais quand je l'ai entendu, to zacząłem o tym myśleć. j'ai commencé à y penser. Mówi, jak byłem młodszy, Il a dit, quand j'étais plus jeune, to robiłem, a następnie modliłem się, Boże, błogosław mi to, co robię. alors je faisais et ensuite je priais, Dieu bénis ce que je fais. Ale dzisiaj modlę się inaczej. Mais aujourd'hui, je prie autrement. Boże, pokaż mi, co będziesz błogosławić, Seigneur, montre-moi qu'est-ce que tu vas a bénir następnie ja to zacznę czynić. et ensuite je vais le faire. Jaka, można było powiedzieć, gra słów, Et on peut se dire que c'est un jeu de mots, ale to nie jest gra słów, mais ce n'est pas un jeu de mots. tylko to jest poddanie się całkowite pod wolę Bożą. C'est se donner entièrement à la volonté de Dieu. I kiedy mówimy i wyznajemy, oto nie żyję ja, ale żyje we mnie Chrystus, Et quand on dit et on proclame, je ne vis plus moi, mais c'est to Jésus-Christ qui vit en moi, pozwalamy właśnie alors on i permet wchodzimy w miejsce, et on se met gdzie zaczynamy modlić się, Boże, pokaż mi, co będziesz błogosławić, dans un lieu où on dit, Seigneur, montre-moi qu'est-ce que tu vas bénir. a następnie ja to będę czynił. Et ensuite, moi, je vais le faire. Jest to owoc. C'est un fruit. Jest to owoc życia Chrystusa w moim życiu. C'est un fruit de la vie de Jésus-Christ dans ma vie. Dzisiaj czujemy się niewolni. Aujourd'hui, on se sent pas libre. Ludzie stresują się, że nie pojadą na wakacje. Les gens sont stressés car ils vont peut-être pas partir en vacances. Niektórzy nie mogą wyjechać z kraju. Il y en a qui savent pas partir du Nie pays. możemy wyjechać z kraju. On peut pas partir Nie du możemy pays. sobie pojechać do Polski, On peut pas aller en Pologne. bo jak pojedziemy, wrócimy, będziemy siedzieć na kwarantannie. Car si on part de retour, on va devoir passer par une quarantaine. I wszyscy o tym mówią. Et tout le monde en parle. Samoloty przestały latać. Les avions ne volent plus. Każdy wypatruje, Et chacun attend. kiedy nam pozwolą. Quand est-ce que ça va être permis? Bycie wolnym człowiekiem Être un homme libre, to nie znaczy, ça ne veut pas dire. nasza wolność nie pochodzi od tego, co jest na zewnątrz, Notre liberté ne vient pas de ce qui est à l'extérieur, ale nasza wolność pochodzi od tego, co jest wewnątrz. mais notre liberté vient de ce qui est à l'intérieur. Bo kiedy jesteś wolnym człowiekiem Car quand tu es libre w Jezusie Chrystusie, en Jésus-Christ, to nawet kiedy nie możesz się poruszać, alors même si tu ne peux pas voyager, to możesz dzielić się. tu peux partager.
możesz śpiewać. Tu peux chanter. Pamiętacie tydzień temu, kiedy czytaliśmy o Pawle, który był zamknięty w więzieniu? Vous vous rappelez, la semaine passée, on a lu de Paul qui a été enfermé dans un prison. I czytamy o 12 i zaczął śpiewać, Et à minuit, il a commencé à chanter, wielbić. louer. Można było by powiedzieć, że powinien stękać i narzekać, On pourrait se dire qu'il aurait dû se plaindre. ale jest to objaw wolności. Mais c'est une marque de la liberté, Prawdziwej wolności, une vraie liberté, która pochodzi z naszego serca. qui vient de notre cœur Nie da się zamknąć et elle ne se laisse pas enfermer. i nie da się ograniczyć. Et elle ne se laisse pas limiter. Oto przez wiele lat próbowano zagasić Voici, pendant plusieurs années, ils ont zagasić Słowo Boże, essayé d'étouffer la parole de Dieu, zagasić przesłanie Jezusa Chrystusa. étouffer l'évangile de Jésus-Christ. Wiele ludzi poniosło śmierć, Il y a beaucoup de gens qui sont morts, zginęło. Nie dlatego, że byli na wojnie, pas parce qu'ils étaient en guerre, ale dlatego, że głosili Jezusa Chrystusa. mais parce qu'ils proclamaient Jésus-Christ. Dlatego, że zaufali Jezusowi Chrystusowi. Car ils ont fait confiance à Jésus-Christ, Dlatego, że otrzymali wolność od Jezusa Chrystusa. car ils ont reçu la liberté de Jésus-Christ, Od grzechu, du péché, od związań. de tout ce qui Od tego wszystkiego, co czytaliśmy dzisiaj, Rysio rozpoczął. de tout ce que notre frère Richard a commencé, Od pożądania ciała. de tous les désirs du corps. Żyjąc daleko od Boga, człowiek traci swoją wolność. En vivant loin de Dieu, on perd notre liberté. Wiele razy słyszymy ludzi, którzy zaczynają iść za Jezusem Chrystusem Plusieurs fois, on entend des gens qui commencent à suivre Jésus-Christ i po jakimś czasie tak przeżywają wspaniale Boga et après quelque temps, ils sont en train de vivre Dieu vraiment pleinement. i mija jakiś czas, oglądamy się, ich nie ma. Et quelque temps passe, on se retourne et ils sont plus là. Wracają do starego życia. Ils sont de retour dans leur ancienne vie. Czują się niby tak wolni, Ils se sentent libres, a jednocześnie tak bardzo związani. mais en même temps enchaînés. Grzech, pożądanie cielesnego życia Le péché et le désir d'une vie corporelle powoduje, że odsuwamy się od Boga. fait qu'on s'éloigne de Dieu. To nie Bóg odsuwa się od nas. Ce n'est pas Dieu qui s'éloigne de nous. To nie Bóg odsuwa się od naszego życia. Ce n'est pas Dieu qui s'éloigne de notre vie, Ale to ludzie, którzy grzeszą. mais c'est les gens qui pêchent. Grzech powoduje, że to my odsuwamy się od Boga. Le péché fait qu'on s'éloigne de Dieu. Stajemy w miejscu On se met dans un lieu wstydu de la honte. i wstydzimy się On a de la honte przyjść z powrotem do Niego. pour venir de nouveau à lui. Jeśli dzisiaj jesteś w takim miejscu, Si aujourd'hui tu es dans un to endroit chcę Ci pareil, powiedzieć, je veux te dire że diabeł czyha na to i się cieszy, kiedy Ty tak myślisz. que le diable attend et il est content que tu penses ainsi. On cieszy się, że Ty się wstydzisz i nie chcesz przyjść do Boga. Il est content que tu as de la honte et que tu ne veux pas venir à Dieu. Chcę Cię zachęcić Je veux do t'encourager zrobienia kroku wiary, de faire un pas de foi do zostawienia tego wszystkiego, co dzisiaj Cię trzymało i związało et de laisser tout ce qui te retenait et qui t'enchaînait i do powrócenia do Boga. et de revenir vers Dieu. Lud, który odsunął się od Boga, ponosi wiele razy konsekwencje. La société qui s'était éloignée de Dieu reçoit des conséquences. Jest taka historia w Starym Testamencie, którą chciałbym, abyśmy wspólnie razem przestudiowali. Il y a une histoire dans l'Ancien Testament qu'on va étudier ensemble. I z tej historii wyciągniemy wiele punktów i wiele charakteru Et de cette histoire, on va tirer plusieurs points i współpracy Boga z człowiekiem. de ce que, comment Dieu peut travailler avec l'homme. My lubimy, jak Bóg z nami pracuje. On aime bien quand Dieu travaille avec nous. Ja bardzo lubię, kiedy Bóg ze mną pracuje. Moi, j'aime bien quand Dieu travaille avec Ale moi. wiecie co? Czasami jest tak, że kiedy On ze mną pracuje, to bardzo mocno boli. Mais vous savez, parfois, quand il travaille avec moi, ça fait vraiment du mal. Czasami jest tak, że ja już mam pewną wizję, tak jak Bóg powinien ze mną pracować. Et parfois, moi, j'ai une vision comment Dieu devait travailler avec moi. I wiecie, i był też taki mąż w Słowie Bożym. Et il y avait un homme de Dieu aussi dans la parole.
Jest to Gedeon. C'est Gédéon. Czy znacie Gedeona? Est-ce que vous le connaissez? Słyszeliśmy, wielu z nas może słyszałeś. Jeśli nie słyszałeś, to historia o nim jest opisana w Księdze Sędziów 6 rozdziału. L'histoire de lui est écrite dans le Juge chapitre 6. Gedeon Gédéon został powołany przez Boga, il a été appelé par Dieu dlatego że lud Izraela car les Israélites, odsunął się od Boga. il s'est éloigné de Dieu. Odsunął się tak bardzo daleko od Boga, Il s'est tellement éloigné de Dieu że postawili sobie Baala. qu'ils se sont mis à un Baal. Bóg, czytamy w Słowie Bożym, Nous lisons que Dieu, że Bóg wydał ich w ręce Midianczyków. Dieu les a mis entre les mains des Médians Przez 7 lat. Na pendant 7 lat. 7 ans. I od 2 wersetu przeczytamy: Et à partir du verset 2, on va lire. A gdy się wzmogła przemoc Midianczyków nad Izraelem, poczynili sobie synowie izraelscy nad Midianczykami podziemne lochy w górach, jaskiniach i warownie. I zdarzyło się, że gdy Izrael zapisał, nadciągnęli Midianczycy i Amerykici i ludzie ze wschodu i napadali go. Rozkładali się u nich obozem i niszczyli plon ziemi, aż po okolice Gazy. I nie zostawili w Izraelu żywności ani owcy, ani wołu, ani osła. Oto widzimy, że Medianczycy Nous voyons que les Médianites, doprowadzili do takiego stanu lud Izraela, ils sont arrivés à un tel point że lud Izrael był tak bardzo zdeterminowany, que le peuple d'Israël a été vraiment déterminé, że wykopali sobie lochy w górach, qu'ils ont creusé des ravins dans des montagnes, jaskinie, des grottes, aby ukryć się i schować się, pour se cacher, aby ukryć się, bo wiedzieli, że gdy przyjadą Medianczycy, car ils savaient que les Médianites, quand to les będą Médianites vont nadal arriver, gnębieni przez nich. alors ils vont toujours être oppressés par eux. I oto Medianczycy Et voici, les Médianites, byli tak bardzo źli, ils étaient tellement mauvais, że kiedy przychodzili, napadali na Izrael, et quand ils venaient contre le peuple d'Israël, to ich okradali ich ze wszystkiego, co mieli, niszczyli ich plony. alors ils détruisaient leurs produits et ils volaient tout. Oto lud Izraela stawał się nagi. Et le peuple d'Israël devenait nu. Tak jak wiele posiadał, tak nagle już nic nie posiada. Comme au début ils en avaient beaucoup, tout d'un coup ils n'avaient plus rien. I tam w tym ludzie, pośród tego ludu, Et dans ces peuples, żył Gedeon. il y a Gédéon qui vivait. On widział. Gédéon Widział to, co się dzieje. voyait ce qui se passait. Był bardzo mocno rozgoryczony. Był bardzo zły. Il était fâché sur ce qui s'est passé. Nie rozumiał tego, co go otacza. Il ne comprenait ce qui l'entourait. I wiecie co? Pewnego dnia Et vous savez quoi? Un jour, przyszedł anioł do Gedeona il y a un ange qui est venu à Gédéon i usiadł pod dębem. et il s'est assis. I czytamy w 11 wersecie. I usiadł pod dębem, Dans le verset 11, nous lisons, który był z Ofra, a należał do Joasza, potomka Abiesza. Podczas gdy Gedeon, jego syn, wyklepywał pszenicę w tłoczni winnej, aby ją zabezpieczyć przed Midianczykami. I ukazał mu się anioł pański i rzekł do niego: Pan z tobą, mężu waleczny. A Gedeon rzekł do niego: Za pozwoleniem, panie mój, jeżeli Pan z nami, to dlaczego spotkało nas to wszystko? Gdzie są wszystkie Jego cuda, o których opowiadali nam nasi ojcowie, mówiąc: Czyż nie Pan wywiódł nas z Egiptu? Teraz zaś porzucił nas Pan i wydał nas w ręce Medianczyków. Wtedy Pan zwrócił się do niego i rzekł: Idź w tej mocy Twojej i wybaw Izraela z ręki Medianczyków, przecież to ja Cię wysłałem. Czytaliśmy do 14 wersetu. nous avons lu jusqu'au verset 14 inclus. Rozmowa anioła z Gedeonem La discussion de l'ange avec Gédéon nie odbyła się książkowo.
n'était pas selon un livre. Wiecie, powinien Gedeon powiedzieć, wow, przyszedł do mnie anioł. Gédéon devait dire, waouh, A więc un ange Bóg est posłał venu. swojego anioła, który ma dla mnie słowo pocieszenia. Dieu a envoyé un ange qui a une parole pour moi. Widzimy, że Gedeon, Et nous voyons que Gédéon, serce Gedeona son cœur, było w złym miejscu. il était en mauvais endroit, Był w gniewie, car il était fâché, miał niezrozumienie il ne comprenait pas, i przez to, że miał gniew w sobie, et à cause de ça qu'il avait la haine en lui, dlatego zaczął rozmawiać z aniołem. il a commencé à parler avec l'ange Dlaczego mówisz, że Pan z nami? en disant, pourquoi tu dis que Seigneur est avec nous? Już sobie wyobrażam, jak on tam klepał to pszenicę. Et j'imagine comment il était occupé à battre le blé. Trzonek na pewno był czerwony. Le bâton. Le bâton était rouge. Syn dawno uciekł. Syn. Son fils est parti depuis longtemps, Bo ojciec jak zaczął klepać car quand le père a commencé i à battre le rozmawiać z blé aniołem, et parler avec l'ange, to chciał pokazać aniołowi, alors il voulait montrer à l'ange gdzie był ten Bóg, où il était ce gdzie Dieu, jest ten Bóg. où est-ce qu'il est ce Dieu. Ile razy my tak podchodzimy do Boga? Et combien de fois nous, on s'approche comme ça à Walimy Dieu. pięścią w stół, On tape du walimy poing, nogą, on tape avec notre pied, trzaskamy drzwiami. on claque le porte Jesteśmy tak bardzo wściekli na Boga, et on est tellement fâché sur Dieu wypominając Mu, Boże, gdzie Ty byłeś? en lui disant, où est-ce que tu as été? Gedeon był w podobnej sytuacji. Et Gédéon était dans une situation On pareille. klepał te zboże, Il était en train de żeby battre du blé wytłoczyć olej, pour avoir de l'huile, aby następnie go schować pour pouvoir le cacher i aby wykarmić swoją rodzinę. et pour donner à manger à sa famille. Nie robił tego dla swojej własnej przyjemności. Il ne faisait pas ça pour son plaisir. Robił to, bo był zmuszony, Il le faisait car il était że kiedy obligé. przyjdzie jego syn i poprosi, tato, daj mi chleba, Quand son fils viendra et va lui demander, papa, donne-moi du to żeby pain, on mógł mu go dać. et pour qu'il puisse lui en donner. Można było powiedzieć, że Gedeon miał rację. On peut se dire que Gédéon avait raison. Mógł tak postąpić, Il aurait pu le faire ainsi. ale od wersetu 11 do wersetu 23 Mais à partir du verset 11 jusqu'au verset 23, zaczynamy widzieć nous commençons à voir początek procesu uzdrowienia serca Gedeona. le début de la guérison du cœur de Gédéon. Zaczynamy zauważać, Nous commençons à voir że Bóg, który posłał anioła que Dieu qui a envoyé son ange i anioł, który rozmawia z Gedeonem, et l'ange qui parle à Gédéon, doprowadza Gedeona il conduit Gédéon do refleksji, jusqu'à une réflexion, bo Bożym zamiarem było, car le but de Dieu était, zanim wprowadzi Gedeona avant de mettre Gédéon w miejsce posługi, dans un lieu où il va servir w służbę, en service, to najpierw chciał uzdrowić jego serce. alors avant il voulait guérir son cœur, Uwolnić jego serce od goryczy, libérer son cœur de la haine. od gniewu. I od tego wszystkiego, co oddzielało go od Boga. Et de tout ce que le séparait de Dieu. Widzimy, że takim kolejnym krokiem w życiu Gedeona Et nous voyons que le pas suivant dans la vie de Gédéon, to Bóg zaczął oczyszczać jego otoczenie. Dieu a commencé à purifier son entourage. Powiedział mu, aby szedł i zburzył ołtarz Bala. Il lui a dit qu'il doit aller et détruire l'autel de Baal. Chciałbym zwrócić waszą uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Et je voudrais attirer votre attention Że sur, wiele razy, kiedy Bóg zaczyna pracę w naszym życiu, sur quelque chose d'important, que plusieurs fois quand Dieu commence un travail jest dans to praca o notre vie, wolność, et c'est un travail pour la to wiele liberté, razy to wychodzi na zewnątrz. alors plusieurs fois ça sort à l'extérieur. I to samo miejsce, ta sama sytuacja była w życiu Gedeona. Et la même situation a eu lieu dans la vie de Gédéon. To Bóg rozpoczął proces uzdrowienia serca Gedeona, Dieu a commencé un procès de la guérison du cœur de Gédéon, a następnie et ensuite kazał mu, prosił go, il lui a demandé aby on szedł i zburzył pour qu'il puisse aller et détruire ołtarz, l'autel który był postawiony dla Bala.
qui a été mis pour Baal. Jak to jest bardzo duchowa prawda. Comme c'est une vérité Ile spirituelle. razy w naszym życiu tak było, że kiedy oddaliśmy swoje życie Jezusowi, zaczęliśmy za Nim podążać Combien de fois dans notre vie, quand on a donné la vie à Jésus et on i a zaczął commencé à się les proces suivre, oczyszczania, et il y a un procès de pureté qui a to commencé. zaczęliśmy usuwać jakieś rzeczy, talizmany, obrazy. Alors nous avons commencé à enlever des images, des talismans. Pamiętam kiedyś takie świadectwo Je me souviens d'un témoignage pewnej siostry. d'une sœur. Nawróciła się, Elle s'est convertie. zaczęła iść za Bogiem Elle a commencé à suivre i po Dieu. 5 latach Et après 5 ans modlitwy, de prière, modli się. elle prie. I nagle Bóg jej pokazuje i ona sobie tak, wiecie, objawienie. Et tout d'un coup, Dieu lui montre, et c'est une révélation. Mam krucyfiks schowany w szafie. J'ai un croix qui est caché dans mon armoire. I się tak bardzo przestraszyła. Et elle a eu peur. I pobiegła do tej szafy. Elle a couru vers Otwiera l'armoire. to szafę. Elle ouvre l'armoire. Otwiera to szufladę. Elle sort cette I tiroir. widzi tam krucyfiks. Et elle voit la croix. Po 5 latach. Après 5 ans, Połamała i wyrzuciła. elle l'a cassée, l'a jetée. To nie znaczy, że tak każdy z nas jest prowadzony. Ça ne veut pas dire que chacun de nous est conduit Ale comme chcę ça. ci powiedzieć, że kiedy idziemy z Bogiem Mais je veux te dire, i oddajemy swoje życie Bogu, quand on suit Dieu et on lui to donne sa przyjdzie vie, czas na pełne oczyszczenie. alors il y aura un temps de la purification complète qui viendra. Bóg nie chce, żeby za tobą ciągnęły się rzeczy, Dieu ne veut pas que tu traînes derrière toi ale plusieurs Bożym choses. pragnieniem jest, Mais la volonté de Dieu abyś chodził w pełnej wolności. est que tu marches dans la liberté. W pełnej wolności. Dans la liberté. Gedeon Gédéon, po oczyszczeniu après la purification, widzimy, że lud się zbuntował. nous voyons que le peuple s'est rébellé. Przyszedł do ojca Gedeona i mówi, ty, powiedz nam, czy to nie twój syn zniszczył Bala? Ils sont venus vers le père de Gédéon et en lui demandant est-ce que ce n'est pas ton fils qui a cassé l'autel de Baal? I ten ojciec wyszedł naprzeciwko ludu Et le père est sorti en face du z peuple takim autorytetem avec l'autorité i powiedział tak, et il a dit to wy przyszliście walczyć za Bala? alors vous êtes venus se battre pour Baal. Jeśli Bal jest prawdziwy, niech walczy za siebie. Si il est vrai qu'il se batte pour lui-même. Za każdym razem jest tak, Chaque fois, że kiedy zaczyna się proces oczyszczenia w naszym życiu, quand le procès de purification commence dans notre vie, to diabeł będzie stał z oskarżeniem, le diable viendra avec une accusation aby cię przestraszyć, pour te faire peur, aby ci powiedzieć, że to jest złe. pour te dire que c'est mal. I tak samo wydarzyło się w życiu Gedeona. Et c'était pareil dans la vie de Zaczął Gédéon. usuwać Bala. Il a commencé à faire partir Zachęcam was do Baal. przeczytania tej historii. Je vous encourage à lire cette Wziął histoire. ze sobą braci. Wziął ze sobą 10 innych. Il a 10. il a pris avec lui 10 autres frères Aby zburzyć. pour détruire A na l'autel. następny dzień Et le lendemain, usłyszał zastukanie do drzwi swojego domu. il a entendu quelqu'un toquer à sa maison. Wiele razy jest podobnie w naszym życiu. Et c'est plusieurs fois comme ça dans notre vie. Zaczynamy iść za Bogiem. Nous commençons à suivre Dieu. I na kolejny dzień jakby wszystko było naprzeciw nas. Et le lendemain, comme si tout se mettait contre nous. Wiele razy słyszałem tak. Plusieurs fois, j'ai Czym entendu. bardziej idę i się staram, Au plus fort j'essaye, tym bardziej mam pod prąd. alors c'est plus dur pour moi. Chcę ci powiedzieć, Je veux te dire że jeśli tak jest, que si c'est to znaczy, ainsi, że jest olbrzymi plan dla twojego życia. alors ça veut dire qu'il y a un grand plan pour ta vie. Bóg miał plan dla Gedeona. Dieu avait un plan pour Gédéon. Bóg powołał Gedeona, by on wywiódł ich spod ręki Medianczyków. Dieu a appelé Gédéon pour qu'il puisse sortir le peuple d'Israël de la main des Médianites. I tak jak Bóg dał słowo Et comme Dieu a donné la parole, i on ją usłyszał, et Gédéon l'a entendu, tak również diabeł usłyszał to słowo. le diable a entendu I chciał aussi. zrobić wszystko, Il a voulu faire aby do tout tego nie doszło. pour que ça n'arrive pas. Oto w historii Gedeona widzimy proces uzdrowienia, Voici dans l'histoire de Gédéon, on entend le procès de purification, de proces guérison, utrwalenia de solidification i również proces rozmowy Gedeona z Bogiem. et aussi la discussion de Gédéon avec Dieu. Indywidualnej relacji.
une relation individuelle. Widzimy, że Gedeon był bardzo mądrym człowiekiem. Nous voyons que Gédéon était quelqu'un de très sage. Chciał mieć przekonanie. Il voulait être persuadé, Powiemy po francusku, gwarancję, tak? la garantie, Bo tutaj tak się często mówi, gwarancję, on le dit souvent ici en Belgique, la garantie że Bóg jest z nim, que Dieu est avec lui, że Bóg będzie z nim que Dieu sera avec i lui. że to, co on słyszy Et tout ce qu'il a entendu, i to, co Bóg chce, aby on wykonał, et tout ce que Dieu veut qu'il fasse, że będzie Bóg za tym stał. que Dieu sera derrière. I to jest właśnie ta relacja, Et voici, c'est cette relation intymna relacja z Bogiem, intime avec Dieu która nas doprowadza do miejsca wypełnienia Jego woli. qui nous conduit vers les lieux de l'accomplissement de sa volonté. Przez relację z naszym Bogiem À travers de la relation avec notre Dieu, jesteśmy w stanie zajść tam, gdzie jeszcze nigdy nie byliśmy. on est capable d'aller là où on n'a jamais été, Dojść do miejsc, w których nigdy nie byliśmy. arriver à des endroits où on n'a jamais été Zobaczyć rzeczy, których nigdy nie było w naszym życiu. et voir des choses qu'on n'a jamais vues dans notre vie. W Jezusie Chrystusie En Jésus-Christ, jest cała wolność. il y a la liberté. Jezus Chrystus dał nam swoją wolność. Jésus-Christ nous a donné sa liberté, Wolność od grzechu. la liberté du péché. I przejdziemy do kolejnego czytania Et nous, z Ewangelii Jana. nous allons passer à l'évangile de Jean. Niektórzy może z was znają na pamięć, bo lubią Ewangelię Jana. Vous connaissez peut-être par cœur cette partie. Ewangelia Jana, 8 rozdział, C'est le chapitre 8, od 31 wersetu do 36. à partir du verset 31 jusqu'à 36. Mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego: jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie. I poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Odpowiedzieli mu: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy u nikogo w niewoli. Jakże możesz mówić, wyswobodzeni będziecie? Jezus im odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu, a niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeśli więc syn was wyswobodzi, prawdziwie wolni będziecie. Amen. Alors il dit aux Juifs qu'ils avaient cru en lui: si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Il lui répondit: nous sommes des descendants d'Abraham et nous n'avons jamais été esclaves de personne. Comment peux-tu dire, vous deviendrez libres? En vérité, je vous le dis, leur répliqua Jésus. Toute personne qui commet le péché est l'esclave du péché. Or, l'esclave ne reste pas toujours dans la famille, c'est le Fils qui y reste pour toujours. Si donc le Fils vous libère, vous serez réellement libre. Jeśli więc syn was wyswobodzi, prawdziwie wolni będziecie. Si donc Fils vous libère, vous le serez réellement libre. Powołani do wolności poprzez cenę poświęcenia. Appelé à la liberté par le prix de sacrifice. Twoja i moja wolność Ta liberté et la mienne kosztowała a coûté śmierć Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty. la mort de Jésus-Christ sur la croix. To, że dzisiaj my możemy czerpać Si aujourd'hui on peut puiser z wolności, która jest w Jezusie Chrystusie, de la liberté qui est en Jésus-Christ, to jest dzięki temu, że On zgodził się ponieść tak wielką cenę. c'est parce qu'il a été d'accord de payer un grand prix. Zgodził się zapłacić na krzyżu za moje długi, za Twoje długi, za moje grzechy i za Twoje grzechy. Il a été d'accord de payer sur la croix pour mes péchés et les tiennes. Jezus Chrystus, Jésus-Christ, stojąc naprzeciw Żydów, étant en face des Juifs którzy uwierzyli w Niego, qui lui ont cru, chodzili za Nim, qui le suivaient, słuchali Go, qui l'écoutaient, widzieli cuda, które czynił et ils voyaient des miracles qu'il faisait, i mówi do nich: il leur dit: jeżeli wytrwacie w moim słowie,
Si vous demeurez dans ma parole, prawdziwie uczniami moimi będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. vous êtes vraiment mes disciples, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. O, jak dzisiaj wiele razy słyszymy o prawdzie, Combien de fois aujourd'hui on entend de la liberté, że musi być prawda. que la liberté, la vérité doit I être stają présente. tak na prawdzie Et ils se mettent sur la vérité i podpierają się prawdą. et ils s'appuient sur la vérité. I oto ci Żydzi podobnie robili. Et ces Juifs faisaient Oni byli pareil. przekonani, że żyją w prawdzie, Ils étaient persuadés qu'ils vivaient dans la vérité, że chodzą w qu'ils prawdzie, marchaient dans la że są vérité, wolni w prawdzie. qu'ils sont libres dans la I vérité. nawet odpowiedzieli Jezusowi. Et ils ont même répondu à Jesteśmy Jésus. potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy u nikogo w niewoli. Nous sommes la descendance d'Abraham et nous n'avons jamais été esclaves. Jakże możesz mówić, że wyswobodzeni będziecie? Comment tu peux dire qu'on va être libérés? Każdy, kto grzeszy, Chaque personne qui pêche jest niewolnikiem grzechu. est le prisonnier du péché. I czytamy, a niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze. Et nous lisons, or l'esclave ne reste pas pour toujours dans la famille. Ale syn pozostaje na zawsze. C'est le fils qui reste pour Jeśli toujours. więc syn was wyswobodzi, prawdziwie wolni będziecie. Si donc le fils vous libère, vous serez réellement O, jak libre. potężne przesłanie. C'est un message très puissant Które Pan Jezus Chrystus tutaj wygłosił. que Jésus-Christ nous dit ici. Choć może zmieniło się bardzo wiele od tamtego czasu. Même s'il y a beaucoup de choses qui ont changé depuis, Na styl życia, notre façon de vivre, na styl ubierania, notre façon de nasze s'habiller, pragnienia, nos désirs, nasze domy. nos maisons. Ale te słowo jest ciągle aktualne. Mais cette parole est toujours actuelle. Ono się nie zmieniło. Elle n'a pas changé. I tak jak w tamtych czasach Jezus Chrystus daje wolność, Et comme à ce temps-là, Jésus-Christ donnait la liberté, dawał wolność, il donnait la tak samo liberté. w dzisiejszych czasach. Alors aujourd'hui Choć aussi, można powiedzieć, że wszystko się zmieniło. même si tout a changé, Jest jedna rzecz, która się nigdy nie zmieniła. il y a une chose qui n'a jamais changé. To, że ludzie grzeszą, Que les gens pêchent, że ludzie kochają grzeszyć, que les gens aiment de chodzić pécher, w grzechach. de marcher dans leur péché. 2000 lat minęło Il y a 2000 ans qui se sont passés i dzisiaj et aujourd'hui, grzech le péché już nie jest nazywany grzechem. n'est plus appelé le péché. Jest wymazywany Il est effacé z kościołów. de l'Église. Mówi się potyczka, On dit juste que tu as trébuché niechcący. sans faire exprès. Ostatnio słyszałem wypowiedź Dernièrement, j'ai entendu quelqu'un pewnego autorytetu, d'une autorité że słowo grzech que le péché, chcą wymazać il veut l'effacer ze społeczeństwa belgijskiego. de la société de belge. Wiecie dlaczego? Vous savez pourquoi? Żeby ludzie czuli się dobrze. Pour que les gens puissent se sentir bien. Bo kiedy im się mówi, że grzeszysz, Car quand tu leur dis qu'ils sont en train de pécher, to się źle czują. alors ils se sentent mal. Przyjdzie czas, Il y aura un temps qui viendra że nie będzie można mówić, że to jest grzech. qu'on pourra plus dire que c'est un péché. Nie za głoszenie miłosierdzia. Pas pour prêcher la Może miséricorde, będziemy karani, nous allons être punis, ale za to, że będziemy nazywać rzeczy po imieniu. mais c'est parce que nous allons appeler les choses par leur nom. Łatwo jest wymazać słowo grzech, C'est facile de effacer la parole péché, ale jak trudno jest wymazać grzech ze własnego życia. le mot péché, mais comme c'est difficile de l'effacer de sa propre vie, Jest to niemożliwe. c'est impossible. Jeśli dzisiaj świadomie grzeszysz, Si aujourd'hui tu pêches wracasz do domu, en rentrant à la maison, czy jesteś w dzień, gdziekolwiek ou tu es peut-être ailleurs, i mówisz, ja tego już nie będę robić, et tu te dis je ne le ferai plus. ale przychodzi moment. Mais il y a un moment qui Znacie arrive. takie słowo kryzys? Vous connaissez le mot Słowo kryzys. une crise. A więc przychodzi kryzys Donc le crise arrive i dalej brniemy. et on est en train de continuer. Chcę ci powiedzieć, że jeśli jest tak w twoim życiu, Je vais te dire que si ça arrive dans ta vie, to ja nie jestem odpowiedzią.
Alors moi, je ne suis pas une Ale znam réponse, kogoś, kto może ci odpowiedzieć na to. mais je connais quelqu'un qui peut te Kto ma répondre. klucz wolności. Quelqu'un qui a la clé de I la ten klucz liberté. wolności ma sam Jezus Chrystus. Et cette clé de la liberté I a dzisiaj seulement opierając Jésus-Christ. się na tym słowie, Et aujourd'hui, en s'appuyant chcę sur ci cette powiedzieć, parole, je veux te że dire możesz dzisiaj chwycić się swojej wolności. que tu peux attraper ta liberté. Możesz zawołać dzisiaj o wolność. Tu peux appeler la liberté. I jestem przekonany. Et je suis persuadée, I ja wierzę w to. j'y crois, Z całego swojego de serca. tout mon Że cœur, jeśli szczerze zawołasz, que si tu appelles to Jezus sincèrement, Chrystus sam przyjdzie osobiście. alors Jésus-Christ viendra I personnellement uwolni ciebie. et il va I te da ci libérer. prawdziwą wolność. Et il va te donner la vraie Nie liberté. taką, jaką świat oferuje, Pas la ale liberté wolność, que le monde która donne, zmienia całe życie. mais la liberté qui change la vie. Wolność, która zmieni twoje życie, twój dom, La liberté qui va changer ta vie, ta twoją maison, przyszłość ta i futur. przyszłość twoich dzieci le futur de tes i enfants przyszłość twoich wnuków. et le futur de tes arrière-enfants. Ta wolność, Cette liberté, nie można jej kupić za żadną cenę. on ne peut pas l'acheter pour un prix. Nie możesz jej nabyć żadnym złotem. Tu ne peux pas l'acheter avec de l'or. Nie możesz jej nabyć spędzaniem tysięcy godzin na nabożeństwie. Tu ne peux pas l'acheter en passant des heures à l'église. To wolność trzeba przyjąć przez wiarę, Cette liberté, il faut la prendre przez pokutę, par la foi, par la odwróceniem się od świadomego grzechu, et se détourner du péché. zawołaniem do Jezusa Chrystusa. Appeler Jésus-Christ, Bo Słowo Boże mówi, car la parole że ci, dit którzy wołają do Jezusa Chrystusa, que ceux qui appellent Jésus-Christ, w 8 rozdziale listem świętego Pawła do Rzymian, dans le 8e chapitre de la lettre aux Romains, czytamy tak. nous lisons: Przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, bo zakon ducha, który daje życie w Chrystusie Jezusie, uwolnił cię od zakonu grzechu i śmierci. Albowiem czego zakon nie mógł dokonać? W tym, w czym był słaby, z powodu ciała, tego dokonał Bóg. Przez zesłanie Syna swego w postaci grzesznego ciała, oferując je za grzech, potępił grzech w ciele, aby słuszne żądania zakonu wykonały się na was, którzy nie według ciała postępujemy, lecz według ducha. Bo ci, którzy żyją według ciała, myślą o tym, co cielesne. Ci zaś, którzy żyją według ducha, o tym, co duchowe. Albowiem zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Dlatego zamysł ciała jest wrogi Bogu. Nie poddaje się bowiem zakonowi Bożemu, bo też nie może. Ci zaś, którzy są w ciele, Bogu podobać się nie mogą. Ale wy nie jesteście w ciele, lecz w duchu, jeśli tylko Duch Boży mieszka w was. Jeśli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten nie jest Jego. Jeśli jednak Chrystus jest w was, to chociaż ciało jest martwe z powodu grzechu, jednak Duch jest żywy przez usprawiedliwienie. A jeśli Duch tego, którego Jezusa wzbudził z martwych, mieszka w was, wtedy i ten, który Jezusa Chrystusa z martwych zbudził, ożywi wasze śmiertelne ciała przez Ducha swego, który mieszka w was. Tak więc, bracia, jesteśmy dłużnikami nie ciała, aby żyć według ciała. Jeśli bowiem według ciała żyjecie, umrzecie. A jeśli duchem sprawy ciała umartwiacie, żyć będziecie. Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Wszak nie wzięliście ducha niewoli, by znowu ulegać bojaźni, lecz wzięliście ducha synostwa, w którym wołamy Abba, Ojcze. Ten to duch świadczy w zespół z duchem naszym, że dziećmi Bożymi jesteśmy. A jeśli dziećmi, to i dziedzicami, a dziedzicami Bożymi, to i współdziedzicami Chrystusa, jeśli tylko razem z Nim cierpimy, abyśmy także razem z Nim uwielbieni byli. Amen. Czytaliśmy do 17 wersetu. Nous avons lu jusqu'au verset 17 inclus. Dzisiaj dużo słowa. Aujourd'hui, il y a beaucoup de paroles. Jak bardzo głębokie słowo. Et comme c'est une parole très profonde, Jak nawróciłem się jako młody chrześcijanin,
quand je me suis convertie, Bardzo żałuję, że dzisiaj nie wziąłem swojej pierwszej Biblii. je regrette très fort que je n'ai pas pris ma première Bible avec moi. Oto 8 rozdział aż świeci, Le chapitre 8, il est en train zamazany mazakami. il est en train de m'éblouir parce que j'ai mis plusieurs Najpierw żółtym, en fluo. później zielonym, J'ai mis du jaune, du później vert, czerwonym. du rouge. A później patrzę, że prawie nic nie widać. Et après, je me dis, mais je ne vois presque plus rien. Przyjmuję to słowo takie, jakie jest. Je prends cette parole telle qu'elle. I zachęcam Ciebie, Et je t'encourage że przed to nie ma żadnego potępienia. qu'il n'y a plus aucune condamnation, Dla tych, którzy condamnation są w Jezusie Chrystusie. pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Jeśli jesteś dzisiaj w Jezusie Chrystusie, Si tu es aujourd'hui en Jésus-Christ, to wiedz, że nie ma potępienia. alors sache qu'il n'y a plus de condamnation. Jeśli Duch Boży mieszka w Tobie, Si l'Esprit Saint habite en toi, jeśli zaprosiłeś dzisiaj Ducha Świętego, zaprosiłeś wcześniej Ducha Świętego do swojego życia si tu as invité l'Esprit Saint dans ta vie i Duch Święty prowadzi Twoje życie, et l'Esprit Saint conduit ta vie, to chcę Ci powiedzieć, alors je veux te że dire to słowo jest obietnicą, que cette parole, c'est une promesse, że dzieci Boże que les enfants de to nie Dieu, jest tylko nazwa, ce n'est pas juste un ale to nom, jest życie. mais c'est la vie. My możemy schować się za to, że jesteśmy dziećmi Bożymi On peut se cacher derrière le fait qu'on est les enfants de Dieu i być bardzo dumni, że jestem dzieckiem Bożym. et être fier d'être un enfant de Dieu. Ale bądź dumny, Mais sois fier że w Twoim życiu Duch Święty que dans ta vie, l'Esprit Saint pozwala Tobie te permet przechodzić doliny, passer par des vallées przechodzić doliny, wychodzić na wyżyny. et grimper sur les montagnes. Że bycie dzieckiem Bożym Être un enfant de Dieu, to znaczy ça veut dire poddawać się woli Boga c'est donner à la volonté de Dieu i współpracować z Bogiem każdego dnia swojego życia. et coopérer avec Dieu chaque jour de ta vie. Nie od sytuacji do sytuacji, Pas d'une situation à l'autre aby powiedzieć, jestem dzieckiem Bożym, pour dire je suis un enfant de Dieu, ale następnie ludzie, którzy patrzą na Twoje życie, żeby nie mówili, co ten człowiek mówi. mais ensuite les gens qui voient ta vie, qui se disent pas mais qu'est-ce qu'il dit, qu'est-ce qu'il raconte. Jest ważne C'est important znaleźć swoją tożsamość de trouver son identité i wiedzieć, że jestem dzieckiem et Bożym de savoir que je suis un enfant de Dieu i postępować jak dziecko Boże. et faire comme un enfant de Dieu. Znam swoją tożsamość, ja wiem, kim jestem w Jezusie Chrystusie. Je connais mon identité en Jésus-Christ I przyjąłem przez wiarę, et j'ai pris par la foi że nie zasłużyłem, que je ne l'ai pas nie mérité, zapracowałem, que je n'ai pas travaillé pour, ale z łaski mais par la grâce, zostałem wszczepiony j'ai été enraciné w Jezusa Chrystusa, en Jésus-Christ, co dało mi prawo stać się Jego dzieckiem. ce qui m'a donné le droit de devenir I son ta enfant. świadomość Et le fait de le savoir sprawia, że każdego dnia, kiedy muszę podjąć decyzję, fait que chaque jour que je dois prendre une décision, wyciszam się je me calme i oglądam się. et je me I retourne zadaję wiele razy pytanie, Panie Jezu, co Ty byś zrobił teraz na moim miejscu? et je pose plusieurs fois la question, Seigneur Jésus, qu'est-ce que tu feras à ma place? Bo nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie. Car il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Chrystus przyniósł nam wolność. Jésus-Christ nous a apporté la liberté. Stojąc więc niezachwianie, nie schylajcie się, a więc stojąc twardo, Alors, en restant debout, nie powracajcie do niewoli grzechu, ne se détournez pas vers le prison du péché, ale przyjmijcie je. mais Przyjmijcie tą wolność, która jest w Jezusie Chrystusie. prenez cette liberté qui est en Jésus-Christ. Kościele, L'Église, nowe rzeczy się zaczęły. des nouvelles choses ont commencé. Od początku roku À partir de début de cette année, widzimy, jak Bóg nous voyons comment Dieu błogosławi, bénit, prowadzi, conduit, zmienia, change, przyprowadza, apporte, dotyka ludzi. touche les gens. Oto rok 2021 Voici l'année 2001, będzie wspaniałym rokiem 2021. dla wielu ludzi w Belgii. Sera une année formidable pour beaucoup de gens en Belgique. Wiecie dlaczego? Vous savez pourquoi? Bo usłyszą o Jezusie Chrystusie.
car ils vont entendre parler de I my Jésus-Christ. będziemy o Nim mówić. Et nous allons parler de Jésus-Christ. Nie będziemy chwalić się, że jesteśmy dziećmi Bożymi, Nous allons pas juste dire qu'on est des enfants de Dieu, ale będziemy czynić jak dzieci Boże. mais nous allons faire comme des enfants de Dieu. Nie sami dla siebie, Pas juste pour nous, ale dla tych, którzy jeszcze Go nie znają. mais pour ceux qui ne le connaissent pas W encore. naszej pracy, Dans nos travails, na ulicy, w sklepie. dans la rue, dans des magasins. I tak jak Kościół wychodzi co sobotę Et comme l'Église sort tous les samedis soirs do bezdomnych, vers les gens sans domicile, do tych, którzy nic nie mają, vers ceux qui n'avons rien, czy ta grupa zdaje sobie sprawę, est-ce que ce groupe se rend compte że oni idą zgodnie ze Słowem Chrystusa, qu'ils suivent la parole de Dieu aby zadbać o tych, którzy nic nie mają, którzy są sierotami, wdowami pour s'occuper de ceux qui n'ont rien, qui sont abandonnés, i nie przejść obojętnie obok tych, którzy nic nie mają. et ne pas passer à côté de ceux qui n'ont rien. Oto dzisiaj widzimy wiele biedy, wiele płaczu Voici, aujourd'hui, on voit des gens qui pleurent. i chciałbym powtórzyć jeszcze raz. Et je voudrais répéter encore une fois. Wynikiem tej sytuacji, która jest dzisiaj na świecie, jest to, że ludzie odsunęli się bardzo, bardzo daleko do Boga. Le résultat de la situation qui a lieu en ce moment dans le monde, c'est parce que les gens se sont éloignés très fort de Dieu. I dlatego Et c'est pour ça Kościół musi bardzo mocno stać na Słowie, que l'Église doit s'appuyer très fort sur la w parole, jedności, dans w l'unité, modlitwie, dans la prière, walcząc o tych, którzy jeszcze Go nie poznali. en se battant pour ceux qui ne connaissent pas encore. A może Seigneur. dzisiaj jesteś na tym miejscu albo słuchasz tego kazania Et peut-être que tu nous écoutes aujourd'hui i zdałeś sobie sprawę, że są rzeczy w twoim życiu, których nie masz wolności. et tu t'es rendu compte qu'il y a des choses dans ta vie où tu n'as pas la liberté, Ale bardzo byś chciał. mais tu voudrais avoir cette Chciałbym Cię liberté. poprowadzić teraz w tej modlitwie. Je voudrais te conduire dans cette Chciałbym prière. pomodlić się z Je Tobą, voudrais prier avec toi ogłaszając en proclamant wolność, la liberté, pełną wolność w Twoim życiu. la pleine liberté dans ta vie. Kochani, pochylmy nasze głowy. Baissons nos têtes. Bóg widzi to, w jakim miejscu dzisiaj jesteś. Dieu voit dans quel lieu tu te trouves aujourd'hui. On widzi to, z czym tu przyszedłeś. Il voit avec quoi tu es arrivé ici. On widzi to, z czym się wzmagasz. Il voit avec ce que tu te bats. Chcę Ci powiedzieć, Je, że Jezus Chrystus jest odpowiedzią. je veux te dire que Jésus-Christ est la réponse. I Jego pragnieniem, Et que son désir jest dać Tobie wolność est de te donner la liberté od wszelkiego grzechu. de tout péché. Kochany Ojcze, dziękuję Tobie za te popołudnie. Mon Père, je te remercie pour cet après-midi. Dziękuję Tobie za słowo, w które nas wprowadziłeś. Je te remercie pour la parole que tu nous as donnée. Dziękuję Tobie, Panie Jezu, że w Tobie mamy wolność. Je te remercie, Seigneur Jésus, qu'on a la liberté en toi, Że Ty dzisiaj widzisz que tu vois aujourd'hui każdego brata, chaque frère, każdą siostrę, chaque sœur, każdą osobę, która może tutaj jest z nami z drugiej strony ekranów. chaque personne qui est présente peut-être ici ou qui nous regarde. I wierzę, Panie, że właśnie odpowiadasz, Et j'y crois, Seigneur, que tu réponds, że dotykasz que tu touches i uwalniasz. et que tu libères. Dziękuję Tobie, Panie Jezu, że w Tobie mamy wszelką wolność. Je te remercie, Seigneur Jésus, qu'en toi on a toute liberté. Amen. Amen. Dziękuję, kochani, za dzisiejsze całe nabożeństwo. Merci, mes chers, pour notre culte aujourd'hui. Do zobaczenia niebawem. Et à très bientôt. Niech Wam Bóg błogosławi. Que Dieu vous bénisse. Amen.